Noda vinaka e tiko ga vua na Kalou ni siga vinaka nikua. Baleta ko Jisu na iwali ni leqa kece ga. Nomu itavi na vakabauta, nona itavi na Kalou na cakacaka mana. Whatever problem, financial problem, or maybe sickness of any kind, because miracle do happen. Vakabula keitou veikidavaki tale tiko yani na yaca mana, na yaca qaqa ni Gone Turaga o Jisu. Vei kemuni kece na dau vakamuri tiko mai na iwasewase ni noda gauna oqo. Gauna tiko ni veimasulaki vakatokai tiko na Miracles Do Happen. Ena station ni retio yaloyalo na Mai TV, mai na Moniti ki na Siga Vakarauwai, na aua ni 11 ki na 12 ena veisiga taucoko sara. Sa vakavinavinaka tiko vakalevu, isevu tale tu ga ni noda vanua ena kena live tale tu ga ni vaqo na veimasulaki. Keitou vakabauta ni sa sotavi tiko na nomuni gagadre kei na nomuni ulutaga eso ni sa dau sema tiko mai kina. Tou taura tiko na gauna oqo me keitou veikidavaki, keitou vakabula, vakavinavinakataki tale tu ga yani na nomuni bula taucoko sara ena mataka ni siga edai. Ena vanua na yasana 14, na matanitu e tolu, vaka tale ga kina nomuni bula na liuliu ni veiyavusa, na turaga ni veimataqali, na tama, na tina, cauravou kei na goneyalewa, vei kemuni na lalai ena mataka talei ni siga edai. Vinaka vakalevu na veiqaravi, vinaka vakalevu na dau sema tiko mai. Sa vakabula tiko yani. Ena vanua duidui ni sema tiko mai kina, vinaka vakalevu na veiqaravi, vinaka vakalevu na dau kina itavi. Tou sa vakabula, keitou veikidavaki tiko yani ena studio ena Mai TV ena mataka nikua. Ena vakavinavinaka levu ni sa kidavaki vakatautauvata tiko na yaca mana, na yaca qaqa ni Gone Turaga o Jisu Karisito. Sa vakavinavinakataki tale ga na bula vei kemuni na taudaku kei Viti ni dau veiciqomi tiko mai ena Facebook, se gauna cava ni qai lai sarava kina ena iwase ni gauna mai muri, se na gauna cava ga, vanua cava ga ni sema tiko mai kina, keitou vakabulataka tale ga na nomuni bula ena yaca mana, na yaca qaqa ni Gone Turaga o Jisu Karisito. Vinaka vakalevu na dau sema tiko mai. Keitou vakabauta sa ivurevure tiko ni bula, ivurevure tale tiko ga ni vakacegu ni veisotavi ni Kalou levu na Yalo Tabu ki na nomuni bula ena veiulutaga duidui eso. So ni dau text taka mai, so ni dau qiri taka mai, vinaka vakalevu ni sema tiko ga mai. Tou sa vakavinavinakataka na Kalou ni rawa ni caka tiko na veibula oqo, ni veivotai tiko ena masu vei ko Jisu na iwali ni leqa ena mataka ni siga. Vei kemudou na vanua levu ko Aferika, vanua levu ko Amerika, vanua levu ko Europe, vanua levu ko Esia, vanua levu ko Australia, New Zealand, vaka tale ga kina wasa Pasifika, vinaka vakalevu na sema tiko mai ena mataka ni siga edai. Vakavinavinakataki tale ga na management ni Mai TV, na bula ni CEO na Mrs Rachel Vulaono, vaka tale ga kina turaga director Mr Stanley Simpson kei na ratou bula na crew ena mataka nikua, kena biu vakatikitiki ena dua na gauna vaqo. E rawa ni nanumi tiko kina ko Viti lomani. Da vakila tiko na kena revurevu, da vakila tiko na kena ilumu, na vatavata ni veiqaravi, ni veimasulaki sa rawa tiko na nona bula, na vakalesui tiko mai na tiko ni yalo, da vakavinavinakataka tiko na Kalou ena loma ni veiqaravi na Mai TV, ni rawa ni nanumi tu na lewe i Viti ena vakasama ni masu ena mataka talei ni siga. Au sega tale ni guilecava meu na vakatetea tiko na vakavinavinaka vua na Qase Levu ni Soqosoqo Lotu na Wesele e Vakavuici, Talatala Qase Atunaisa Vosarogo Vulaono, nodra dau maqusa, nodra sega ni cegu, ena nodra gadreva tu ga na gaunisala cava ni veivakalotutaki eso, wili kina ko oqo, me rawa ni sotavi tiko kina na bula, sotavi tiko kina na draki ni bula duidui cava e lako curumi. Ni ko Jisu na iwali ni leqa, sa vakavinavinakataki tiko kina na veiqaravi levu ena vuku ni veiliutaki ni soqosoqo lotu ni New Methodist Christian Fellowship, ena nodra rogoca donu tiko na domo ni Yalo Tabu ena mataka ni siga edai. Vei kemuni na wekai keimami ni veiciqomi tiko ena mataka nikua, na porokaramu dau vakayacori tiko vaqo na veimasulaki, e dau tiko ira na dau sauma tiko mai, vakatokai tiko na vosa vakaperitania ira na sponsors. Da vakavinavinaka ni sa da sotavi tiko na veiulutaga eso, ia na qai nanuma tale tiko ga ni so era sauma tiko na porokaramu vaqo. Nikua se na Siga Lotulevu oqo, au na gadreva se meu na cavuta taumada na yacaratou na kena vakavinavinakataki na nodratou bula, na nodratou vuvale, ena vuku ni rawa ni mai rawa tiko vei keda meda mai marautaka tiko na ituvatuva ni veiporokaramu vaqo. Vuvale nei Talatala Qase Josaia Tiko, vuvale nei Vuli family mai UK, vaka tale ga kina o Junior Christine Tagicakibau and family mai UK, sega ni guilecavi o Naduva family mai UK, Ralakuta family mai UK, vaka tale ga kina ko Rika family mai UK tale ga ena mataka ni siga. O ratou na lewe ono na vuvale oqo, eratou sauma tiko mai na porokaramu ni Siga Lotulevu oqo, ena kena dau ceburaki tiko yani Viti kei vuravura na masu da mai vakila tiko na kena vinaka ena mataka ni siga edai. Mataka nikua, ratou na mai, se rau na mai veitomani tu vata kei au noqu itokani talatala qase ena vuku ni veimasulaki ena mataka nikua. E totoka ni rau gole sara mai Sasavara. Rau kauta tiko mai na mataka nikua na vuku ni veilesi, na nodrau na mai dabe, na mai veimasulaki. Talatala qase Navitalai Saulo, ni bula vinaka talatala qase. Vata tale kina talatala qase Ratu Buli ena mataka nikua, Nemani Ratu Buli, ni bula vinaka. Na mai buli, veibula gone tiko, mai veidovitaka tiko na vatavata oqo ena vuku ni kena mai veivuketaki vinaka tiko na ulutaga ni masu. Ni sa baci nanamaki, ni sa baci vavarau tiko mai kina kemudou na, se kemuni na wekei keitou ena mataka ni siga edai. Me vaka na kena ivalavala, ena talevi taumada na vanua na lotu na matanitu. Sa na oti ya, sa na qai dola tiko na qiri vei keda. Nanuma tiko na 3275136, qiri tiko mai kina. Vaka tale kina text, text mai na 9072117, me rawa ni da veisemati tu kina ena mataka ni siga edai. Au sureta sara tiko na bula nei talatala qase Saulo ena kena liutaki se tekivutaki vei keda na masu mataka ni siga edai. Turaga na Lord, na Kalou, na Kalou, na Kalou, na Kalou, na Kalou, na Lord, na Kalou, na Kalou, na Tabu, na Kalou, na kai kemuni mo vakadeitaki vei kematou kece na Kalou, ni vakatausesu. Vati vakavinavinakataki na Kalou na livaliva, vati veirogoci domo vata kei na Kalou. Ina gauna Turaga e tuvai lako ni siga malu. Ina vata vinaka, vati vakavinavinakataki na Kalou na aua, ni tiki na mo. Vati ciqomi muri na Kalou na levu na vayavava, ciqomi muri na Kalou. Levu cakacaka mana, vati ciqomi muri na Kalou na kole ni na vakarautaka. Ena veitalanoataki na levu vati Kalou. Ena kole ni veitalanoa na Kalou, na kole ni na tara na levu vati Kalou. Ina ga wesiwesi ni gauna. Vati vakavinavinakataki na Kalou na vata vinaka. Cabori tale vako na Kalou na levu vati vanua. Loma ni ovisi na vata vinaka. Vati numia na Kalou na levu vati aya na tini kava. Vati numia na Kalou na veiyahana na Kalou, era ciri koto vakayanuyanu na levu vati Kalou. Yahana o Lau na levu vati Kalou, yahana o Lomaiviti. Turaga na vanua o Rotuma, vakacegui kina na Kalou. Yanuyanu o Kadavu, na yahana o Kadavu na Kalou. Ena vata vinaka nikua. Vati vakavinavinakataki na levu loloma. Vinaka vakalevu na Kalou. Cabori Turaga na vata vinaka nikua Turaga. Na veivanua na Kalou, na kei qoliqoli na Kalou, na kei matacawa na Kalou, na kei veirara na Kalou. Nodra ciri yawa koto na levu vati Kalou. Vati vakavinavinaka na Kalou. Levu na gauna na Kalou, vati veidredre ga na biau livaliva. Ni veitalanoa Turaga na walesi na Kalou. Ia vati vakavinavinaka na Kalou na vata vinaka nikua. E rawa ni lako e masi kematou vata koto na Kalou, na levu vati Kalou. Ena vata vinaka nikua. Vinaka vakalevu na veimaroroi, na veibaravi. Vinaka vakalevu na veimaroroi, na ledra, na vanua Turaga ni tagi na Kalou. Na ledra matacawa na levu vati Kalou. Na ledra iyau cola na Kalou. Na veirarava visi na Kalou. Era ciri koto na veiyanuyanu oqo na Kalou, na veiyahana. Vati vakavinavinakataki na Kalou. Ena vata vinaka nikua. Vati numia na Kalou na vanua. Na yanuyanu levu, vanua levu na Kalou. Na yahana e Ronoke na Kalou. Bua, Cakaudrove, Macuata na Kalou. Na vata vinaka nikua. Vati vakavinavinaka na Kalou. Vati numia koto na Kalou. Na ledra cola, numia koto na vanua. Ena vata vinaka nikua. Vinaka vakalevu na veimaroroi. Vinaka vakalevu na Kalou na iyau cola. Vinaka vakalevu na Kalou na koa cola na Kalou. Vakadinadinataki koto. Ena vata vinaka nikua. Vati numia na Kalou. Ena na Kalou era tadra koto ke. Yahana o Rewa, na yahana o Tailevu. Yahana Turaga o Naitasiri na lequ Kalou. Kubalema Turaga, na yahana o Ba na lequ Kalou. Na yahana o Ra na lequ Kalou. Turaga, cauiritaki na yamatu Turaga, na yahana o Nadroga na Voha. Erua o Namohi na lequ Kalou. Vakavinavinakataki koto ke na Kalou Turaga. Ena vata vinaka nikua. Mati maulaki na yamati, caboni tale vua ko na Kalou. Ena vata vinaka nikua. Tamu numi dei ke na Kalou. Ena nira ciri koto mai Turaga na yavara, na yatu yawa balabalavu. Malolo balabalavu na Kalou. Ena vata vinaka nikua. Mati numia na Kalou na veiyataga. Na kea veikaikai na Kalou, na kea iyau cola na Kalou, na kea isei na Kalou, era sei koto kei na lequ Kalou. Mati vakavinavinakataki na vakalevu na colacola ni qele, mati vakavinavinakataki na vakalevu. Turaga na drokadroka vina Turaga ni ro ni kai na lequ Kalou, ni ra tola na Kalou, era tola vei ni tubu, era tola vei ni he, era tola vei ni vua na lequ Kalou. Sike ila tale na koya mati ra ni koya na Kalou. Turaga me uka levu ga vua ko na vavinavina. Ena vata vinaka nikua. Vinaka vakalevu na Kalou na kea veitovatovo. Na kea veiqwali na lequ Kalou Turaga. Na kea veibasi ni ruai na Kalou. Na kea veimatacawa, na kea veicakau na lequ Kalou. Mati vakavinavinakataki na Kalou Turaga. Na kea katoa koto Turaga. Na veigauna taucoko e lai tara kei na taci na lequ Kalou. Mati vavinavina na Kalou na hautu. Mati vavinavina Turaga. Na vuavuai, mati vavinavinakataki na cola na Kalou. Io, letu na lequ vanua. Ena vata vinaka nikua Turaga, mati tatauna kina tale vua ko na Kalou. Mo yadravi ya mo kai vatawa na lequ Kalou. Ena vata vinaka nikua Turaga. Me veivakadeitaki koto na Kalou Turaga lequ, lequ vua vei kematou na Kalou. Lequ Yalo Tabu na Kalou me veiliutaki koto na Kalou. E mati vakararavitaki na koto na lequ vanua vua ko. Ena vata vinaka nikua. Tamu ni dei sara na lequ Kalou. Karua ni kei waewae na Kalou. Numi koto koto na Kalou. Na baca levu na Kalou e dire koto vuravura, dire koto na lemacu vanua. Vo na walu na Kalou, e ruboravi koto na lemacu Kalou. Maticu na lemacu Kalou, na jina ni levu vua na Kalou. Ni o iko lava na Kalou Turaga, mo lami vaqeavutaki kina na cakacaka ni licu na lemacu Kalou. Matimau na lemacu Kalou Turaga. Maticuana kina na Kalou na katakata. Maticuana kina Turaga na ogo. Maticuana kina na Kalou na veilecayaki ni cola e rotaqe koto. Maticuana kina na Kalou na ilekaleka ni cegu na Kalou. Na qwata nikua, kei kemu yaca Jisu Turaga, na vakamalumalumutaki, vakatawayagataki na Kalou. Ena qwata vinaka nikua, vinaka vakalevu na Kalou Turaga. Mati ciqomi na Kalou ena tabu toso tale. Mati vakavinavinakataki na Kalou na cagi, bless-taki na kele macu vanua. Turaga na draki na katakata ni iga na Kalou. Mati vabusa na Kalou Turaga. Na draki o koya na Kalou na tabu cevucu rewa kei na baca. Na draki o koya na Kalou na tabu toso rewa kei na baca. Na draki o koya Turaga na tabu huhu kei na baca o na lemacu Kalou. Turaga mati cuana kina ena cuvahila na novahila. Mati cuana kina na Kalou ena tabu cevucu rewa. Turaga na qwata vinaka nikua. Vinaka vakalevu na veihereki. Vinaka vakalevu na veivakacalai vua na walu na lemacu Kalou. Vinaka vakalevu na Kalou na vinaka na taucoko na vakacegu. Vakarokorokotaki kemu yaca na lemacu Kalou. Ena qwata vinaka nikua. Vinaka vakalevu na Kalou na lemu loloma. Vinaka vakalevu na lemu veihereki. Mati mau na sikila tale na yaca. Io mia tale na Jisu na lemacu Turaga na lemacu ivakavakara. Turaga keimami sema tale tiko vei kemuni, ni neimami vakabula, keimami laveta, keimami vakacaucautaki kemuni ena mataka vinaka nidai. Vinaka vakalevu na nomuni loloma, dua na siga vou, keimami sa laveta ka vakarokorokotaki kemuni ena siga vinaka nidai. Me sema tiko na masu na siga nikua, keimami nanuma kina na matanitu. Vinaka vakalevu na Turaga na peresitedi, Turaga keimami cabora na nona bula kei na nona matavuvale. Veiliutaki sega ni rawarawa. Ia keimami sa kerea na vuku, na kaukauwa, na qaqa, ni na qai veivakarautaki, yalomatua Turaga ni qai veivakarautaki na bula ni peresitedi ena mataka nidai kei na nona vuvale. Ena siga vinaka ni veiliutaki na Kalou. Ena siga vinaka Turaga na Prime Minister keimami cabora na nona vuvale ena siga nidai. Sega tale ni rawarawa na veiliutaki. Turaga me liutaki na vanua Turaga keimami sa kerea na veiliutaki sa mai vei kemuni. Na vuku sa mai vei kemuni. Turaga ni qai vakayaco ka ni veivakarautaki na Kalou. Ena mataka vinaka nidai. Vinaka vakalevu sara Turaga na 12 na ministers, Turaga keimami cabora, na ciwa na assistant minister, keimami sa levu vei kemuni. Nodra bula, nodra matavuvale. Sa kerea na vuku, na yalomatua, ni qai vakayaco ka ni veivakarautaki. Kerea na cakacaka vakadodonu Turaga, me liutaki vakavinaka na vanua o Viti Turaga. Mo ni rokovi na Kalou, mo ni vosa vinakataki na speaker, ni vosa lawa ni matanitu. Keimami sa cabora vei kemuni. Turaga ni qai veivakarautaki, ni veisotavi na Kalou ki na nona bula ni vakatulewa, me donu, me savasava, me vakarokorokotaki tiko kina na yacamuni. Ena siga vinaka, ratou na opposition Turaga keimami sa masulaka vei kemuni. Turaga ni qai veivakarautaki me ratou coqena na kena vakatorocaketaki na vanua, na matanitu Turaga. Mo ni laveti kina na Kalou, kau laivi na veisaqasaqa, kau laivi na veika e sega ni vakalolomamuni. Me laveti tiko Turaga na Kalou ki na nodratou bula. Ena siga vinaka nidai. Vinaka vakalevu na ilumu, vinaka vakalevu na kaukauwa, vinaka vakalevu na qaqa. Ira na veiqaravi Turaga, au sa cabora vaka na veiqaravi na matanitu, ira na ovisa, na sotia. Keimami cabora na veiliutaki na siga vinaka nidai. Ira na sotia wai, Turaga na tabana ni bobuka Turaga. Ira na qasenivuli, na cakacaka na kasitama, na immigration. Keimami sa cabora vei kemuni Turaga. Ni qai vakayaco ka na cakacaka vakadodonu keimami sa kerea Turaga. Na ilumu mai lomalagi ni qai solia vei ira. Me ra kila tiko dua na siga na itutu ya ena biu tu mai, era lesu tale yani vei kemuni. Ia ni se tiko na icegu ni bula, me ra cakava na lomamuni, ka ra cuva vei kemuni ena siga vinaka nidai. Vinaka vakalevu na matanitu o Viti. Keimami sa cabora ka vakanuinui ke dua na ka me ra rerevaka, me ra rerevaka tiko na yacamuni, me ra vakarokorokotaka tiko na yacamuni ena siga vinaka. Kaya tiko na ikarua ni Veigauna 7:14. Kevaka sa ra vakamalumalumutaki au na noqu tamata, ra vakayacora na yacaqu, ra masu, ra gole mai vei au, ra lesu mai na nodra ivalavala ca, kaya na nomuni vosa ni na bokoca mai lomalagi, vakasavasavataka, era vakabula na nodra vanua ena siga vinaka nidai. Keimami sa vakanuinui ke dua na ka me cakava o Viti, na matanitu na siga nidai, me ra cuva ga ka ra masu vei kemuni ena siga vinaka. Tu saqata na cakacaka butobuto, vakayaco ka, veivakarautaki na nodra bula ena siga vinaka nidai. Keimami cabora tale ga na koro ni wasewase Turaga, ni qai veiliutaki ira na frontline leaders Turaga, era veiliutaki tu Turaga ena vuku ni veika eso e tara tu na neimami vanua. Ira na sotia, na ovisa, ira na vuniwai Turaga, na nasi, era solia tu na nodra gauna na bogi, siga bogi Turaga, era veiqaravi tu na veigaunisala, era yadrava tu Turaga na tabana ni bobuka, ira na mataivalu e wai, ira na mataivalu, keimami sa cabora ka vakanuinui vei kemuni. Vinaka vakalevu Turaga ni na veivuke, ni na vakayaco ka, ni na veivakarautaki na Kalou ena siga vinaka. Sa mai vakanadaku na cagilaba, keimami sa vakanuinui na nodra veivakacokotaki, ni qai solia vei ira, wasei vakadodonu na ka me wasei. Io Turaga mo ni rokovi na Kalou, Kau levu na veika e sega ni vaka nomuni, me solia vei ira na cakacaka vakadodonu, me wasei vakadodonu na ka dodonu me wase. Ia me rokovi me dokai tiko kina na nomuni serau kei na nomuni loloma. Era sotava tu na dredre, na tavutu, na tao. Keimami sa masu Turaga, so sa ra biu cakacaka, so sa sega na cakacaka, so sa musu vakamama na isau. Ia keimami vakararavi vei kemuni. Ia o na isulu keimami tokara, ko muni sa voleka na Kalou. Ena siga vinaka, o yani keimami kuita, keimami sa vakabula ke dua na ka me ra vakararavi kina. Ena siga vinaka, sa mai biu na cakacaka, sa mai sega na ilavo. E dua na vanua me vakararavi kina Turaga, me qaravi ga o kemuni, mo ni vakacerecerei ga o kemuni ki na veivuvale, ki na vanua, ki na vanua Viti, ki na matanitu siga vinaka edaidai. Vinaka vakalevu na ilumu, vinaka vakalevu na kaukauwa, vinaka vakalevu na qaqa, mo ni rokovi, mo ni laveti na Kalou ena siga, ena mataka vinaka edaidai. Jiova, keimami cabora vei kemuni na nomuni lotu, tabana ni were duidui sa koto i Viti ena gauna oqo. Sa vakavinavinakataka vakalevu ki vei kemuni, o Turaga na Kalou, na veimataisoqosoqo lotu vaKarisito, na tabana levu kei na Penitiko. Cabora ki vei kemuni na mataka ni siga edai, keimami nanumi tiko na veiwekani, na weka vakalotu, Turaga na Kalou, ni keimami duavata ga na vakabauti kemuni. Keimami sa vakavinavinaka Turaga na vatavata oqo, o ni solia vata na kena yalo, o ni solia vata na kena vakanananu, me keimami rawa ni veikauwaitaki tu kina, me keimami veivakananumi kina, veivakayadrati tale ga kina ena cakacaka levu o ni sa kacivi keimami kina. Sa vakavinavinakataki vakalevu Turaga na nodra bula na veiqase levu ni veisoqosoqo lotu vaKarisito eso, tabana levu kei na Penitiko. Au sa cabora vei kemuni na nodra ivukevuke ni veiqase levu. Au sa cabora vei kemuni na liga ni veiqaravi, na mataivalu kei na veitarataravi sobu Turaga, na vakailesilesi ni valenivolavola liu, na vanua sa duri kina na veivalenilotu, na vanua kece ni sokalou. O Turaga na Kalou, robota tu na yasana e 14, robota tale tu ga na veivanua Korolevu, na taudaku ni Korolevu. Sa vakavinavinakataki vakalevu ki vei kemuni na mataka ni siga edai, na kena yalo, na kena inaki, inaki savasava, inaki vakalou, ka tauyavutaki kina Turaga. Keimami sa vakavinavinaka vakalevu ni sega ni ko ni galuvi keimami rawa. Ko ni vakananumi keimami tiko ga me keimami cuqena, me keimami yavalata, me keimami yadravaka, me keimami yadravaki tiko, me keimami vakatawa tiko ga na were ko ni sa kacivi keimami kina Turaga. Baleta na were ko ni solia Turaga, e sega tale e dua Turaga, sa i kemuni ga, nomuni isolisoli ki vei keimami, me keimami cakacakataka, me keimami yadravaka, me vaka na tatau taumada ena ivakatekivu. Vinaka vakalevu Turaga ni mataka ni siga edai. Vinaka vakalevu Turaga na Kalou ni bula tiko na nomuni lotu. Vakilai tiko Turaga ni pamu tiko na uto ena vuravura vakayalo, drodro tiko na dra ena vuravura vakayalo, rawa tiko ni cegu tiko ena vuravura vakayalo. Keimami sa vakavinavinaka Turaga na Kalou. Ke dua na gaunisala, ke dua na gauna ni veivakananumi, Tamaqu, vinaka vakalevu na mataka nikua. Ni rawa Turaga ni kauti keimami vata mai, me keimami veinanumi, cula vata na yaloi keimami, na lomai keimami Turaga. Ni keimami kaya ga sa dua ga na vakabauta, sa dua bau ga na Turaga, sa dua bau ga na Kalou, sa dua bau ga na papitaiso, sa dua bau ga na wale Turaga o Jisu. Sa kauti keimami tiko yani ena mataka talei ni siga edai. Tamaqu, au sa masulaka na yalo ni lomani kemuni, na yalo ni qaravi kemuni. O Turaga, tu saqati na yalo ni qaravi lotu, tu saqati Turaga na Kalou na yalo ni bosoka, na yalo Turaga na Kalou ni vakataratara, kei na yalo Turaga, o ni vakavanuataki na nomuni lotu Tamaqu. O Tamaqu, au sa masu Turaga, baleta na yalo ya, na yalo kei vuravura, ena sasaga tiko ga vagumatua Turaga, me via basuraka, via talaraka Turaga na Kalou na yavu vakalou, na yavu savasava Turaga. Ia sa na sega ni rawa tu ga, sa na vakatau ki vei keimami, keimami kacivi Turaga ena vatuvatu ni tabai keimami. O na kena ivua me colati, ka vakatara kina na kena itavi me qaravi. Keimami sa nuinui tale ki vei kemuni na mataka nikua. O Turaga, e vakailala ga neimami kaukauwa, keimami gadreva na kaukauwa mai lagi. Me na rawa Turaga na Kalou, o ni uqeti ka tosoi tiko kina na bula ni veiqaravi, lomani kemuni, tutaka tiko na lomamuni ena nomuni lotu, ena ivakataotioti ni gauna oqo Turaga. O vuravura Turaga na Kalou kei na vanua ena sega ni vakabibitaki kina Turaga, na nomuni lotu ga ena tauri kina vakabibi, ka na vakadeitaki tale ga vei keimami Turaga. Baleta na lotu Turaga, ogaoga ni lotu Turaga, e yaga i vuravura oqo Turaga. Vakauasivi sara na bula sa bera mai Turaga na Kalou. E ya na vuna me keimami na yadravaki kina. E ya na vuna me keimami na vakavakatawa voli ga kina. E ya na vuna Turaga na Kalou me keimami na kakamuraki voli ga kina. E ya na vuna Turaga na Kalou sa koto kina itavi naba dua, sai koya na kena vakalalai ko eli, ka tawa na bula tawamudu, vakalesui na yalo me lesu vei Jisu. E ya ga na ka ko ni mositi tiko Turaga, ni kacivi keimami kina ena ivakataotioti ni gauna oqo. Vinaka vakalevu na neimami Kalou. Au sa masulaka na kena yalo Turaga. Solia vei keimami na yalo ni mamakutu. Solia vei keimami na yalo Turaga na Kalou ni toso, yalo ni veiqaravi. O Turaga na Kalou, na yalo dina, na yalo Turaga ni cakacaka. Au sa masulaka Turaga na Kalou. O vakamusuki, talaraki laivi Turaga na yalo ni vucesa, yalo ni lokuyara, na yalo ni vakasavuliga, yalo ni vakawelewele, na yalo Turaga na Kalou ni sega ni dina. Ena mataka talei ni siga edai Turaga, ni qai veivuke Turaga. Vukei keimami Turaga na Kalou, me keimami na dau rawa tiko ga vakalevu nomuni vosa, me tou nomuni vosa ga e vurevure ni kaukauwa ki vei keimami. Kaya na qase ko Aisea 40, tikina e 26, ka 30 sara Turaga na Kalou, na tikina e 30, 31. Era na malumalumu mai na cauravou ka bale mai na qase sara. Ia ko ira sa waraki kemuni era vakaukauwataki tale Turaga. Vinaka vakalevu ni ko ni vukei keimami tiko ga. Vakaukauwataki keimami, sega ni vakaukauwataki keimami na ilavo, sega ni vakaukauwataki keimami na itutu, sega ni vakaukauwataki keimami na irogorogo. Ia ko i kemuni na Kalou. Kalou na nomuni Yalo Tabu. O ni na vurevure ni kaukauwa tu ga na toso tiko na nomuni lotu. Ni keimami na vakacaudrava tiko tu ga na Kalou e dua na ka dina. O na inuinui tu ga e dua na vanua ni raravi kina na tamata me ra kila ni o kemuni na sala, kemuni na dina, kemuni na nomuni bula. Sega ni dua na torovi Tamamuni vakavo vei kemuni Turaga ena mataka ni siga edai Turaga. Vinaka vakalevu ni koto dua na inuinui vinaka. Sega tale ga na inuinui bula Turaga. Keimami vakila sa yaga sara vakalevu na lotu. Sa tiko vakayalo, sa tiko vakacakacaka mana e Viti, loma ni kena vuvale edaidai. Ena veika ko ni sa cakava tiko Turaga me rawa ga kina na toso ena vuku ni bula torocake, sega wale ga vakayago, vakayalo sara tale ga, me keimami marautaka tale ga na qaravi kemuni e vuravura oqo Turaga. So na ka keimami malumalumu kina, so na ka keimami vakacalakataka, kerea na veivosoti na neimami Kalou. Turaga, so na ka keimami yalowai kina, so na ka e baleca, so na ka e sakasaka, so na ka e sega ni vaka na kena ni namaka Turaga. Kerea na veivosoti ena vatavata oqo ena mataka ni siga edai. Apa Tamai keimami ko ni sa tiko mai lomalagi, ni qai nanuma na kena kawa Turaga na Kalou. O ira o ni sa kaciva Turaga na Kalou, na kena sagai me bonati vata Turaga na Kalou, me cona ki vata e dua na vatavata Turaga, me boi yawa na salusala ni veiqaravi. O ka me rogo yawa Turaga na Kalou na rorogo vinaka, na rogo ivakalou. O Turaga na Kalou, ni curumi keimami na yalo katakata i Jiova, na loma katakata i Jiova, ko koya na tosoi keimami. Ena biligi keimami ki na dua tale na level Turaga. Vukei keimami Turaga, kevaka so na ka keimami vakalutuma, so na ka keimami veiyalataka, kerea na veivosoti ena mataka talei ni siga edai Turaga. O me keimami vukei, me keimami vueti, vakadodonu tiko na bula, vosoti sereki na bula, vagalalataki me keimami lako tiko ga na cavuikalawa ni doudou, cavuikalawa ni qaqa, vakauasivi na cavuikalawa ni vakabauta Turaga. O Turaga ni ko ni sa liu tiko, keimami sa muri tiko ena mataka talei ni siga edai Turaga. E vagauna ga na tiko i ke Turaga. Ke dua na gauna me keimami na qaravi itavi kina vakavinaka. Qo na kena draki, qo na kena gauna, qo na kena aua ni bolebole, qo na kena gauna Turaga ni kaciva vata mai Turaga na bula ni lomani kemuni Turaga. Ena ivakataotioti ni gauna oqo. Baleta sa na sega tale na lesu ki muri. Sa na sega tale na lesu ki vuravura. Sa na sega tale Turaga na Kalou me keimami qai lai tekivu mai Turaga. Na ibulubulu ga keimami sa vakanamata tiko kina. Vukei keimami na kena yalo, na kena draki, na kena itovo, na kena ivalavala. Vakasuluma kina na bula Turaga. Me keimami lako tiko na yalo ni lakomi. Me keimami lako tiko na yalo malua, na yalo malumalumu. Ni keimami sa nuitaki tu, keimami sa vota mate, keimami sa musuki tu, me keimami sa nei Jisu. O kemuni na ivurevure, o kemuni Turaga na Kalou na ivakayaga, na itakele, o kemuni na kabasi ena ivakataotioti ni gauna oqo. Oqo na neimami masu. Sa caba na vakanuinui kei na vakabauta Turaga na Kalou. Sega tale dua na yaca keimami masuta, e yacamuni ga Jisu, e yaca ni neimami soro ni vakabula dina, dauloloma duadua ga. Emeni, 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 emeni. Keitou vakatalanoa vakadua na nomuni bula. Kemuni na wekai keitou, ni qai sema tiko mai na mataka nikua. Vakavinavinakataki tiko na veiciqomi tiko mai. Dau vakabauta ni ko ni sa vakabauta tale tiko ga mai na ulutaga me masulaki ena mataka nikua. Au tokaruataka tale o ratou na vuvale e ono, e ratou sauma tiko na program oqo, lako tiko na veisiga lotu levu taucoko. Da vakavinavinaka ni da bau nanumi tu, da bau kauwaitaki tu. Sotavi kina na gagadre, sotavi kina na ulutaga ni masu ko dabe tu kina, e rawa ya baleta e so na vuvale era nanuma tiko mai na kena saumi tiko mai vakailavo na program oqo. Ena mataka ni siga edai, talatala qase Jose Tiko, nona vuvale, Vuli family mai UK, Junior Christine Tagicakibau and family mai UK, vakatalega kina na Duva family, Ralakuta family, kei na Rika family mai UK, ena mataka vinaka oqo. Vei kemudou na vuvale oqo, kevaka dou sema tiko mai, dou vakarorogo tiko mai, se dou na qai lai sara vakamalua, keitou weka tiko, vinaka vakalevu, au cavuta tiko na vakavinavinaka na kena kauwaitaki tu o Viti kei vuravura. Ena vuku ni nomuni sauma tu mai vakailavo me rawa ni toso kina na program oqo. Sa mai vakilai tiko na bula, sa mai vakilai tiko na vinaka. Baleta na cakacaka ni Kalou na Yalo Tabu ki na nomudou bula, rawa ni mai vakilai tiko na mataka ni siga. Vinaka vakalevu, kau vakabauta ni o keda na veiciqomi tiko mai, eda na vakavinavinakataka tiko na ituvatuva ya ena mataka ni siga nidai. Ena so na text sa toqo, tale ga se Saulo, na mataka nikua. Sa na rawa tale, rogoca, sa na rawa tale ni o qiri tiko mai. Naba ni talevoni 3275136, 3275136, se na text 9072117. Dua na text sa toka oqo, tale ga Saulo, o Rosana, e lai check ga i valenibula, tukuni mosi na batina, ia sa vaka e vuce levu mai, lai vuce levu na gusuna mai Nadi. Kerea ni masulaki na tikina ya. Kena ikarua, na mate ni milamila e sega ni cegu rawa, ka veitauvi tu oqo vei keitou e vale. Rawa ni masulaki mada ga e rua na text ya. Turaga na lema Kalou, mati vavinavinaka tale na qota vinaka nikua. Turaga vavinavinakataki Turaga mu yaca, i bere vaila ni vihau na lema Kalou. Ko muni qo iko na Kalou mu yaca na Kalou, na siki turu kei na veituru taucoko, na guhu taucoko na vatuania. Ni o iko na Kalou, o iko na Turaga, o iko na qwaqwa na qota vinaka nikua. Rua na kerekere na Kalou, mati lavisa vua ko na qota vinaka nikua. Na vuce ni basi na lequ Kalou, ko da kemuni kei na milamila. Rua na vuere na Kalou eru. E tekisitaki na kauta mai na qota vinaka nikua. Na juijui vanua eru na kena Kalou, na gauna koya na Kalou. Ko da keru hema kauta mai na lema Kalou, mati hila vata na lema Turaga. Ena kaikai Turaga, me yaca Jisu na lema vabuse na Kalou. Kalou. Iko na rawa ni vakayaco koya ena quata vinaka nikua. Vinaka vakalevu na lema ni Kalou, na limu dra. Na dave mai Kalivari na Kalou, na dra i bere vaila ni veiau. Vakavinavinakataki na Kalou Turaga, tu a qasi na Kalou na cakacaka taucoko ni vunicai. Vakavunia na milamila, vakavunia na vuce na lequ Kalou, na manumanu ni baca na lema ni Kalou, na voha era tauca ena yacola, e kokotoma na tuvahila, e kokotoma na bura, e kokotoma na raraci na lema ni Kalou. Quata vinaka nikua na Kalou, e keikei me yaca Jisu. Keikei ni lemu Juta ke tale mai na mase na Kalou. Mati tu na lema ni Kalou me valusi, mati tu na lema ni Kalou, vakamalumalumutaki na baca ruarua o na Kalou. E veivakatonaki koto, veivakamalumalumutaki koto na cola ena quata vinaka nikua. Mati ciqoma na Kalou na lemu veihereki. Mati ciqoma na Kalou na lemu cakacaka mana. Mati ciqoma na lequ Kalou Turaga na vakacegu na Kalou. Na juijui vanua Turaga e ru tadra ke. Na juijui vanua e ru vakanamata koto mai ke na lema ni Kalou. Mati ciqoma na lema ni Kalou na quata vinaka nikua. Na lemu cakacaka mana ena sikila tale na yaca. Io me tale ga Jisu ena quata vinaka nikua. Vinaka vakalevu vara na Kalou na quata nikua. Vinaka vakalevu na lemu loloma, lemu yalodina, vakarokorokotaki me yaca. Io me tale ga Jisu na lema ni Turaga, na lema ni vakacola. Amen, amen, amen. Tale ga se memo, o na text oqo. Na neitou application ni qele lisi kei na bula vakayalo ni neitou wale. Ya kena matai. Kena ikarua, noqu momo e sa mai cegu na nona cakacaka vaqasenivuli ena siga saka nikua. Keirau masulaki mada ga na text. Turaga, vinaka vakalevu na nomuni loloma, Turaga, vinaka vakalevu na nomuni veivakarautaki vua na text sa koto baleta na ka ni qele, sa application. Keimami sa laiva vei kemuni Turaga ni qai vakayaco ka ni veivakarautaki. Iko taciqu na vanua cava ga vakarorogo tu kina Turaga, ni kila nikua ni bula tiko e dua na Kalou. Ni na vakayaco ka na nomu application. Veivakarautaki na vanua cava ga e koto kina. TLTB se na vanua cava lai tawa tu kina. Au sa masu ena kaukauwa kei na mana ni yacamuni ni qai vakayaco ka ni veivakarautaki na Kalou ena siga vinaka edaidai. Karua ni text, au sa masulaka na veivakarautaki, veisotavi na Kalou, vakayaco ka, veivakarautaki na Kalou ena siga vinaka edaidai. Me rau sarava, me rau raica ni bula tiko na Kalou, ni bula tiko na Kalou. Ni rau qai tukuni yalotaka, me rau qai tu cake, me rau qai tukuni yalotaka na bula na vinaka e tiko ena nomuni vosa. Ena siga vinaka, au sa masulaka na rua na text qo. Turaga ni qai veivakarau, e sega na kaukauwa, e sega na ka e tu vei keitou. Keitou vakarota na yacamuni Jisu ena siga vinaka edaidai. Ni na qai veivakarautaki, ni na veisotavi na Kalou, ni na vakayaco ka me rau na sarava na vuvale rua qo ni bula tiko na Kalou. Ciqoma na bula vinaka, ciqoma na kaukauwa, na sasaga kece na rawa baleta na yacamuni Jisu. Ena siga vinaka, nomuni na vakavinavinaka, nomuni na veidokai. Cuva ena masu, vukumuni Jisu neimami Turaga, sa yaco me neimami iVakabula. Emeni, emeni, emeni. Tale ga se Solo, o dua tale na text oqo, ganequ e sa vakacegu mai na nona cakacaka. Kena ikarua, o Nauna mai Labasa, na momosi ni sema ni yago kei na vuce ni yavana. Rawa ni masulaki mada na text, e? Turaga na lema Kalou, mati lave sevako na Kalou na kerekere, lako toma na quata vinaka nikua, Nauna Hara mai Labasa na Kalou, vakila sa koto na malumalumu, vakila sa koto na raravi, tabakila sa koto na vakacegu na quata vinaka nikua, keikei me yaca Jisu. Turaga mati varosia o iko na baca, o iko na malumalumu, o iko na veilecayaki, o iko i vavunia koto na tamu vakacegu na quata vinaka nikua, iko kube koto na yago oqo, mahu na lequ Kalou na quata vinaka nikua, na lemu veihereki, na lemu cakacaka mana na Kalou. Keikei me yaca Jisu, ena quata vinaka nikua. Mai na studio i Turaki na Kalou, na vanua e ru hema koto mai kei Labasa. I darodaro yaloga ni were, i darodaro were ni cola na lema Kalou. Mati ciqomia, mati vabosia na Kalou. Na veihereki, na kaikai ni lemu Yalo Tabu, na lemu bukawaqa na lequ Kalou. Ena lutu ciru, vakadeitaki ciru tale, ena quata vinaka nikua. Maula kina tale na Kalou, na kerekere lako toma na Kalou, na vuku ni cakacaka, cegu koto na cakacaka. Mati vakavinavinakataki ira na Kalou Turaga. E keitou vatara ya na Kalou, me cegu na koya taucoko, mati vakararavi kina na Kalou. Me mati si kaire, mo rawa ni cakacaka mana, ina lema cola. Vinaka vakalevu na Kalou. Turaga na ledru veivakabausi vako. Vinaka vakalevu na cola ni mahu era tara koto. Vinaka vakalevu na Kalou na cola Turaga ni vakabausia. Na cola ni nanamaki na Kalou. Ni wiki na rawa ni tako na ledru cola. Ena quata vinaka nikua mati hila vata qeru na lequ Kalou. Ena quata vinaka nikua mati vakavinavinakataki ira mati na ciqoma na Kalou. Ena sika ni na tamu bere na Kalou na vica na higa koto. Veitalanoa na Kalou. Me ra na vakajinajinataki ira na Kalou. Ni iko na Kalou yalo na Kalou. I noqeru koto. Ira ni cakacaka mana na Kalou. Ina cola no vakasiri na lequ Kalou. Me tadola tale ina mata ni were na Kalou. Me ra ni veivakarautaki tale kei na ledru cola. Ena quata vinaka nikua. Vinaka vakalevu sara na Kalou. Na rua na kerekere lama. Mati hila vata, mati ciqoma vata na Kalou ina vakabausia. Na lemu na vakayaco koya. Lemu veivakarautaki. Lemu veihereki. Ena quata vinaka nikua. Mati mau na sikila tale na yaca. Io me yaca tale ga Jisu na lema Turaga. O na lema ivacola. Emeni, emeni, emeni. Dua ga na veivakananumi vei kemuni na sema tiko mai na mataka oqo. Kevaka iko rogoca ni so na ulutaga e kacivaki me masulaki, tautauvata sara na kena iko lako curuma tiko. Ni tou tatau se ni tou kerekere tiko ni dabe na vakabauta, dabe sara na vakacegu. Masu. Baleta kevaka sega tiko na credit, sega tiko na data, sega ni rawa ni qiri mai. O sarasara tiko beka ga mai, ciqoma sara. Kua ni dabe wale tiko. Ciqoma ena vakabauta, dabe ena vakaninata, dabe sara ni ko vakabauta na Kalou. E sega wale ni baleti ira na kerekere tiko mai, o iko tale ga, rawa ni nomu na veivakabulai ena mataka ni siga nidai. Tale ga sene. E rua tale na text e toqo, na vuvale nei Epi mai Laucala Beach, kei na vuvale nei Esther e Lautoka, e kena matai. Kei na karua na tara ni vale kei na release mai ni sede mai na FNPF. Masulaki mada ga na tikina. Turaga, vinaka vakalevu na nomuni loloma, vinaka vakalevu na nomuni veivakarautaki na bula ni qase Epi, Turaga, kei na Steri, rau tiko mai Lautoka. Au sa masulaka ni qai vakatoka ni veivakarautaki na Kalou. Na nodrau gagadre na veika eso rau tagica. Keitou sa laiva vei kemuni Turaga, ni o kemuni na iwali ni leqa. Kemuni na vinaka, na ka kece ga e tu vei kemuni. Ke dua na vanua me dro kina o Epi Turaga na siga vinaka nidai. Me dro vei kemuni, baleta na ivurevure ni nona gagadre, na ivurevure ni nona matavuvale. E tiko ga vei kemuni ena siga vinaka nidai. Au sa masulaka tale ga na karua ni text, na FNPF, na kena release taki. Au sa laiva vei kemuni ni qai vakacoka ni veivakarautaki na Kalou na rua na text qo. Me ratou na sarava na ligamuni, me ratou sarava na qaqalo ni ligamuni. Ni na vakacoka, ni na veivakarautaki. Nodratou gagadre Turaga, keitou sa laiva vei kemuni. Turaga, me ratou sotavi, me ratou sotavi. Me dua na siga me ratou na qai sota, se ratou na qiri mai me ratou kaya ni sa rawa na sasaga. O kemuni taudua na Kalou. Ena siga vinaka nidai. Vinaka vakalevu na nomuni vakacoka. Vinaka vakalevu na ilumu, na kaukauwa, na qaqa. Me drodrovi iratou, me drodrovi iratou. Ena siga vinaka nidai. Vakarokorokotaki tiko na yacamuni. Yacamuni Jisu, neimami Turaga. Sa yaco me neimami vakabula. Emeni, emeni, emeni. Tale ga Saulo na text tale e tarava. Neitou ta e tauvi gastric tiko, e. Na kena matai, kena karua keirau via vakaluveni, via na veiwatini qo, matai tauvi gastric, kena karua na via vakaluveni. Turaga na lema Kalou, maci vakavinavinakataki na Kalou na gauna o Turaga, ina gauna vinaka na Kalou, Turaga, maci ni hema koto vei kena vuravura vakayalo, hema koto vako na Kalou, cola na Kalou, ena kwata vinaka ni ko Turaga na kerekere lako to mana baca Turaga, ni godrogodro na baca na Kalou, balesa Turaga, na kania na koya, e tamu, e kaikai Turaga, na koya e nokoto ke, na kasi e nokoto ke, na gesi e nokoto ke, li vavunea koto na Kalou, me tamu vinaka koto na icegu, li vavunea koto na Kalou, me dau leka na icegu, vavunea koto na Kalou na tamu moce vinaka Turaga, maci vakavinavinakataki na Kalou na kwata vinaka ni kua. Dina hara na Kalou ni vica ga na yatu voha na lema Kalou. Io Turaga, o iko koya na dina ni voha na Kalou. Ni hila na Kalou, e vaditaki na vu ni yalo na Kalou, e vabosi yani o iko na Kalou. Qai tuana kina e guhu na lequ Kalou, na cadra vua na cola. Turaga, na vanua e tadra koto mai ke, na vanua e text koto mai ke, na le talevoni na Kalou, na le hema koto mai Turaga, na biau livaliva ni Mai TV, le harahara koto mai na kwata vinaka ni kua na lema Kalou. Bara vitueki koto na le loga ni were, tamu logaloga vinaka koto vua na loga ni were na kwata vinaka ni kua Turaga. Maci mahu na lema Kalou Turaga. Ina kwata vinaka ni kua na Turaga. Maci cavusia Turaga na cola. Maci cavusia na vihereki. Maci cavusia Turaga na vacegu na le cola. Ena kwata vinaka ni kua Turaga. I kila dolava tale na Kalou na icegucegu. I kila dolava tale na Kalou. Turaga na le cola na Kalou na kwata vinaka ni kua. Vinaka vakalevu Turaga. Ni hila na yasi vovou na Kalou ina bisa na le cola. Vakavinavinakataki na vakalevu na Kalou. Na veivavukui, na veivaditaki na le cola na Kalou. Me na tola vei na Kalou na koya dina, me na tola vei Turaga. Na koya dodonu, na koya vinaka na Kalou. Na cola vou me jigitaki na lequ Kalou. Ena kwata vinaka ni kua. Tamu na vidisa na Kalou, rua na vitauraki na Kalou, e tadra koto na lequ Kalou. I kikila sara na Kalou, i tola vei na Kalou na ledru hahaga. I rogo na Kalou na ledru veitalanoa. I rogo na Kalou Turaga na tagi. I rogo na Kalou na wainimata, i tola vei na Kalou na wainimata na Kalou. Na nuiqawaqawa na lequ Kalou. E leqataki kina na koya, koya na Kalou na veiwekani na Kalou. Ni balavu ho na novata. Ni balavu ho Turaga na vamau. Sikei koto na koya hewa na lequ Kalou. O iko na Kalou, i bere vei la ni vihau na Kalou. Iko veisiko na Kalou na ledru were. O Eparama Turaga. O qai vaditaki na vuaru na lequ Kalou Turaga. Ni gauna vata, na yabaki vata o ni na huka tale mai kina na lequ Kalou. Ena cadra ho Turaga na koya hewa vou. Maci vakavinavinakataki na Kalou. Iko dedere na Kalou. La colo Elisapeci, huna e o Joni na lequ Kalou. Mo cakacaka yaco na lequ Kalou. Me vayaco koya ke Turaga. Na lemu voha. Ina kese ni hila na lewa na Kalou. Na kwata vinaka ni kua na Kalou. Na vanua eru vigululima mai ke. Na vanua eru hema mahu mai ke na lequ Kalou. Turaga maci cavusia na Kalou na vuavua ina kese. Maci cavusia na Kalou na veivacegui. Maci cavusia na Kalou na ciqa. Maci cavusia na Kalou Turaga na kwata vinaka ni kua na Kalou. Turaga na nobibita na lewa na Kalou. Veivaditaki vua na Kalou na kaikai ni lemu voha. Ena kwata vinaka ni kua. Vinaka vakalevu Turaga na yalo ni veibosiko. Vinaka vakalevu na yalo ni vadeitaki na koto ledru cola vako. Vinaka vakalevu na yalo ni nanamaki kei na yalo ni ciqociqo na Kalou. Ena kwata vinaka ni kua. Turaga maci mau maci ciqo me na veikoya taucoko. Me yaco tale ga Jisu na lema Turaga na lema Jiova. Emeni, emeni. Ni bula vinaka. Ni bula vinaka. Mai, ni vosa mai, keitou sa rogoci kemuni tiko. Hello. Io, ni bula vinaka. Ni vosa mai na wekaqu. Keitou sa rogoci kemuni tiko, ni kua ni sarava na TV, ni vosa ga mai na talevoni. Hello. Ni bula. Ni bula vinaka. Mai, ni vosa mai. Tamata se ne mai e dua na text e toka qo. Na dredre tiko noqu tu cake kei na noqu dabe vakatale kina na cuva sobu. Momosi ni duru, sega ni drodro vinaka tiko na dra, malumalumu tiko na pamu ni noqu uto. Kena imatai, kena ikarua, na makubuqu o Lisa yabaki 3, sa rui yalo kaukauwa, e? Masu vei kemudou ga e rua na text. Turaga, vinaka vakalevu na nomuni loloma, vinaka vakalevu na nomuni dina. Kemuni Kalou kaukauwa, Kalou qaqa, ni na vakayaco ka, ni na veivakarautaki. Au sa masulaka na text, matai ni text, Turaga, na malumalumu ni yago, na veika eso e tara tu na nona bula duruna, na uto, na veika eso e sega tiko ni cegu vakavinaka. Au sa masulaka ni na qai vakayaco ka, ni na veivakarautaki. Iko duru, iko liga, cakava na nomu itavi ko ni kacivi kina. Ena siga vinaka edaidai. Yavavala na duru, yavavala na liga, na veika eso, na nave me bura na delana, yava ni ra. Na dra e sega ni drodro vakavinaka tiko. Au sa masu ena kaukauwa kei na mana ni yacamuni, na veisala kece ni dra, na nave, na veiciko, na lewe, na sui. Turaga, ni na veisotavi, ni na vakayaco ka. Nikua me na vakila na turaga e text tiko mai, se na marama e text tiko mai. Ni na vakayaco ka kina na Kalou. Ena siga vinaka edaidai. Kemuni na Kalou bula, na Kalou qaqa, e duri na wamalai, rai na mataboko. E rogo na didivara. Tu cake o Lasarusa mai na ikava ni siga, ni na vakayaco ka, ni na veivakarautaki. Marama turi na balavu, 12 na yabaki. Turaga, ni na vakayaco ka tale ga vua na nomuni tamata e text tiko mai ena siga vinaka. Ciqoma na bula vinaka, ciqoma na kaukauwa, ciqoma na qaqa ena siga vinaka. Karua ni text, na cauravou, Turaga, sa sivi vua na yalo kaukauwa kei na veika yalo qaqa, Turaga, au sa masulaka. Iko yalo kaukauwa, sa sega na nomu tikina eke. Lako laivi ena kaukauwa kei na mana. Keitou sa vakaroti iko. Lako laivi, tevoro ena yaca i Jisu. Ena siga vinaka, vinaka vakalevu na bula vinaka, vinaka vakalevu na kaukauwa, solia vua na yalo malumalumu, yalo dauvosota, Turaga. Ena siga vinaka edaidai, me rerevaki kemuni ka vakarokorokoi kemuni, kaya tiko na Aisea 66, tikina e 2, e ra sara, Turaga, na siga vinaka edaidai. Tamata oqo, kevaka e vinakati me golevi iko, tamata yalo malumalumu, ramusu na yalona ka rerevaka na noqu vosa. Ena siga vinaka, sa laiva na cauravou oqo. Ena siga vinaka edaidai, ni na veisau, ni na veisau, ni na veisau, me na bula. Solia vua na yalo malumalumu, na yalo sa mai vei kemuni. Ciqoma na bula vinaka, ciqoma na kaukauwa. Vakarokorokotaki tiko na yacamuni, yacamuni Jisu na iVakabula. Emeni. Ni bula vinaka. Mai, ni vosa mai na wekaqu, keitou sa rogoci kemuni tiko. Hello. Mai. Hello. Ni bula. Hello. Ni bula, keitou sa rogoci kemuni tiko, ni vosa mai. Hello. Ni vosa mai. I'm only online. Hello. Keitou sa rogoci kemuni tiko na wekaqu. Kemuni ni vosa ga mai. Hello, bula vinaka. Ni bula. This is Mohammed. Okay, Mohammed. Yeah, we can hear you. What's your prayer request, my brother? I'm calling from Lautoka. Okay. Yeah, I'm in Suva. My wife is sick from last one year. Right. My wife is sick. I need the prayer for her, please. Okay. And also we want to meet. There is something making us distance not to meet from last one year. I'm requesting for the prayer, please. Okay, believe in the Lord Jesus Christ and receive with faith the answer to your prayer. I'll ask Talatala Saulo to pray for your request. Heavenly Father, we come against the demons that is causing the distances between Muhammad and his wife today. Heavenly Father, we thank you, Father, that you are in their midst at this very hour. Hallelujah. We thank you, Lord, for your provision. We thank you, Lord, for your protection. We thank you, Lord, for the power of your Holy Spirit and the power of your resurrection that will walk in their lives this morning. Heavenly Father, Muhammad is requesting that they cannot meet. There is something that is in between them. And Heavenly Father, we already declare that the powers of the demonic attack and the powers of darkness that continue to separate them, we come against it in your mighty name right now, Father God. And we declare, Father God, that in a few days' time, Father God, we declare restoration into their marriage. We declare, Father, togetherness and oneness into their marriage. Wherever they are, wherever the wife is, Father God, we declare, Father God, that the bed that she's lying down right now, we declare restoration in her life in your mighty name. Whatever sickness that continue to bind her, whatever that is continuously, that is burdening her today, Father, we seal her life through your blood and through your mighty name, Lord Jesus, at this very hour. Heavenly Father, we thank you once again for your power. We thank you once again for your miracle. We thank you once again that they'll continue to call, Father God, to testify the goodness in their lives. Thank you, Heavenly Father, for the boldness and the courage to call, Father. Heavenly Father, we thank you, Father, for your provision and your protection. We receive the answers to our prayer in no other name but the name of Jesus Christ, our Lord and our Savior. Amen. Amen. Tale ga se ne me dua tale text sa tu qo. O Tauvi Tuvunidra, ka sega ni moce vinaka tiko, dua na wekada rau mai Sabeto qo. Text mai ni Tauvi Tuvunidra, ka sega ni moce vinaka. Kena ikarua, au sa overdue tiko, dua na marama, overdue tiko nona se bera tale tiko ga ni sutu, e. Kerea ni masulaki na tikina ya na. Turaga, vinaka vakalevu na kei keitou e text mai Sabeto, keimami sa masulaka na siga vinaka edaidai. Ni qai vakayaco ka ni veivakarautaki na veika eso e lako curuma tiko. Keitou sa laiva vei kemuni Turaga ni qai veivakarautaki mai Buradelana e Vakanira. Vei tiko na lewe, na sui, na dra, keitou sa laiva vei kemuni. Turaga ni qai veisotavi, ni qai vakayaco ka. Me na dua na gauna me na qai tukuni yalotaka na wekaqu qo Turaga. Ni vinaka, ni talei, ni vakararavi vei kemuni. Ke dua na ka me keitou request-taka se dua na ka me keitou kerea vua na wekaqu qo Turaga. Me na veisau ga na bula me qaravi kemuni vakayalo vakadina. Ena siga vinaka e cudruva na veika eso e lako curuma. Lako laivi Turaga. Me bula vinaka na wekaqu mai Sabeto. Ena kaukauwa kei na mana ni yacamuni Jisu. Ena siga vinaka edaidai. Marama tale ga Turaga sa mai karua ni text sa masulaka na siga vinaka edaidai. Sa balavu beka Turaga, sega ni sucu tu na gone. Keimami sa laiva vei kemuni Turaga ni qai veivakarautaki. Tatara ki na kato ni gone, vakayaco ka veivakarautaki. Mai Buradelana na veiciko, na lewe, na sui, na dra. Ena kaukauwa kei na mana ni yacamuni. Kemuni vakavuna na veika qo. Io Turaga, kemuni na vakacavara Turaga. Vaka ga e vakararavi ka lesu vei kemuni. Ena siga vinaka. Ciqoma na bula vinaka. Ciqoma na kaukauwa. Ciqoma na vakasucu. Vakarokorokotaki tiko na yacamuni. Yacamuni Jisu neimami Turaga, sa yaco me neimami vakabula. Amen, amen. Ni bula vinaka. Mai, ni vosa mai, keitou sa rogoci kemuni tiko. Ni bula. Emeni, Taloqase. Emeni. Kerekere ga ni kere veimasulaki. Mai, cava na ulutaga? Emeni, Taloqase. Vosa mai, keitou sa rogoci kemuni tiko. Kerekere ga ni kere veimasulaki ena nona bula o Tasini Lesna Ryan. Voli koya tiko na batabata, na lualua, na momosi ni yago. Ko ga ya? Vakatale ga kina na bula o Nau Maria, voli koya tiko na momosi ni yago kei na momosi ni ulu. Sa donu, ciqoma na vakabauta, Jiova, au sa masulaka na bula nei qase vata kei Nau ena vuku ni tauvimate, na batabata, o Turaga na Kalou, vakatale ga kina veilecayaki ni yago ena draki ni bula lako curumi, na momosi ni ulu, na momosi ni sema, ni sui, na uto, na viciko, na lewe, na dra, davo i buco. O Tamaqu, au sa masu ena kaukauwa mana ni yacamuni Jisu. Au sa cudruva, iko na waka ni mate, iko na yalo ni mate. Biuta na bula ena kaukauwa mana ni yaca i Jisu. Vakatikitikitaki, sega ni dua na dodonu, sega ni dua na dina, sega ni dua na kaukauwa tiko vei iko mo mai vakatotogana, vakabobulataka na bula ena mataka talei ni siga. Mai votavota, mai yali na dra, na bukawaqa ena mataka nikua. Qori na vale ni Kalou, qori na vale ni Yalo Tabu. Au sa vakarawati iko ena kaukauwa mana ni yaca i Jisu. Lako laivi, vakatikitikitaki ena mataka talei ni siga. Tamaqu, au sa masu Turaga na Kalou, kaciva nomuni bukawaqa ni vakama, ni vakarusa na waka ni mate, ni vakama, ni vakarusa Turaga na yalo ni mate Turaga na Kalou. Nikua rau veikalikali, nikua me rau veitalatala ena kaukauwa mana ni yacamuni Jisu. Tamaqu, keitou duri ena dina ni vosa. Aisea 53 tikina e 5. Au yani kemuni kuita, rau sa vakabulai oti kina na qase kei na noqo. Tamaqu, au sa masu, ubi ira kina nomuni dra savasava. Buradelana kei na qeteqete na vadrau, na sui, na viciko, na lewe, na dra, me vakavoui ena kaukauwa mana ni yacamuni Jisu. Curuma na system, vakadrodroi kina ilumu, drodro ena mataka sara tale jini, au vakila, ciqomi sara ka dua Turaga. Na bula vinaka, na sautu, na saunilagi, tucake, lade, rika, taubale, cakava tale ka au sega ni cakava. Ni kemuni sa veivakaukauwataki, na Kalou yalodina, vakacaka, cakacaka mana ena mataka talei ni siga edai. Vinaka vakalevu Turaga, na iserau ni Yalomuni na Yalo Tabu ena vakadeitaki rau, vakaukauwataki rau ena mataka vinaka oqo. Tamaqu, me rau na qai tucake, tukuni yalotaka, wasea ka vakatakila ni ko Jisu na iwali ni yaga, se bera ni se bera, ko Jisu rawata vakavinaka. Mataka ni siga oqo na neitou masu, vakacabo na vakanuinui kei na vakabauta, vukumuni Jisu na iVakabula. Emeni, emeni, emeni. Taga se Solo, dua na text e toqo, na gagadre ni via vakaluveni. Oti qo e 10 na yabaki ni rau vakamau, se bera tiko na vakaluveni. Kena matai, kena karua o Isikeli na mosi ni yava, vakataka ga kina vuci ni domo, kei na buawa ni mata. Adi masulaki mada ga e na text. Turaga na lewe macu Kalou, maci lavisa vua ko na Kalou na rua na kerekere ena vata vina nikua. Maci lumia na Kalou, le dru cala na veitauraki, o se 10 na yabaki na Kalou, tamura koto na vakaluveni, maci mahulaki na Kalou na le dru cola ena vata vina nikua. Kere vei ko na lewe macu Kalou ni vayaco koya na le dru cola, vaditakini ira na lemu vua, liutakini ira na lequ Kalou na lemu Yalo Tabu ena vata nikua. Maci mahu na lequ Kalou. Na kese na Kalou e tavomo, na kese tavuavuai na Kalou, na kese na lequ Kalou e veiuki koto na Kalou na vata vina nikua. O iko na kese mo vakarorogo tu iko e kaikai e yaco Jisu na vata vina nikua. Maci vacuana kina vua ko na tahere, maci vacuana kina vua ko na vuavuai, maci vacuana kina vua ko e kaikai e yaco Jisu, na vayaco koya ni vo ni Kalou vua ko ena vata vina nikua. Maci mahulaki na le dru cola. Maci kere vei na Kalou na le dru vakararavi koto vua ko ina veigauna taucoko. Vinaka vakalevu na Kalou na vanua eru text mai ke. Na vanua Turaga eru tadra koto ke na vata vina nikua. Vakavinavinakataki na Kalou Turaga. Basi ko koya o se na jini levu vua na Kalou. Koya vakavitavita na levu e golotu. Na kina holia ke na ki ni matanitu vakalomalagi. Na koya na hema ke, hemasi mai lomalagi. Na koya na hereki ke, hereki muni ke. Turaga maci hemasi na Kalou na levu cakacaka mana. Maci hemasi na Kalou na vayaco koya. Veivakadeitaki koto na le dru cola ena vata vina nikua. Tamani ni sa na Kalou, la cola sikeli. E text koto mai na Kalou. Vakila sa koto na bala, vakila sa koto na raravi. Vakila sa koto na tabu vacegu na Kalou na vata vina nikua. Vakila sa koto na veilecayaki ni yago na vata vina nikua Turaga. E tabu vakila sa na Kalou na vina ni hina na vata vou. Tabu vakila sa na Kalou na vina ni higa vou na vata vina nikua. Ena vuku ni bala veiveiuki ena vata vina nikua. Iko na bala vakarorogo na vata vina nikua. Na vanua i veiveiuki koto ke. Na vanua i tadra koto ke. Ena vanua i vayaco koto ke. Numia vina koto. Vakarorogo na iga vina nikua. Iko tamu sureti na vanua oqo. Iko lako vakadrivawa na vanua oqo. Iko ina tamu Turaga na vanua i tadra koto ke. Ina vata vina nikua. Qi tuana kina e kaikai yaco Jisu. Na vanua i vakarorogo koto ke na vata vina nikua. Uka dei, ladi rara, vasikisiki dei. Ena vata vina nikua. Turaga na vanua e vakarorogo koto ke Isikeli na vata vina nikua. Turaga maci mahu na lequ Kalou maci ciqomi na vabosia. Turaga na cola na veihereki, na mama na vacegu na Kalou. Na dei Turaga na cola vina. Turaga na veiyacoyaki tale, me cikataki na tale na lemu loloma, na lemu veivakadeitaki. Ena vata vina nikua, vinaka vakalevu na lemu loloma, lemu yalodina. Vakarokorokotaki me yaca. Ia me yaca tale ga Jisu, na lewe macu, Turaga na lewe macu ivakacala. Amen. Amen. Ni bula vinaka. Mai na wekaqu ni vosa mai. Ni bula. Ni bula vinaka. Ni bula. Io, ni vosa mai, keitou sa rogoci kemuni tiko. Yadra vinaka, kerea ga na veimasulaki vua na neitou ta ena veilewai tiko ni mataka mai Niusiladi. Emeni. Ko ga ya. Emeni. Sa donu, ciqoma saka na vakabauta nau, tala ga se nemu. Turaga, keimami sa masu, Turaga, ni qai veivuke na Kalou, ni vakayaco ka na Turaga tiko sara mai Niusiladi. Io. Ena siga vinaka nikua, qiri tiko mai nau, sa masulaka na veilewai beka na siga ni mataka. Keimami sa laiva vei kemuni, ni qai vakayaco ka, e vakabauta na yacamuni, e vakabauta na Kalou, ni qiri tiko mai na siga nidai. Keitou sa masulaka, Turaga, na veika kece o turaga ni wa kei ira kece na vakalesilesi kina, Turaga. Ni qai vakayaco ka, ni veivakarautaki na Kalou. Me na sara vua nau ni tiko ga e Viti. E masu yani e vakayaco ka mai Niusiladi na veilewai na nodratou ta ena siga vinaka nidai. Keitou sa laiva vei kemuni. Ni qai veivakarautaki, ni qai veisotavi. Vukea na matavuvale oqo. Ke dua na gauna, Turaga, ratou na qai tukuna yalotaka na nomuni cakacaka mana kei na nomuni vakayaco ka. Ni na veivakarau, bless-taka na nodratou bula kei na nodratou matavuvale. Na veika kece na yaco na siga ni mataka e valeniwai. O kemuni na veiliutaki, ni na tekivuna, ni na tiko i loma, ni na cava na veilewai oqo. Me ratou sarava na veitamani. Ni bula tiko e dua na Kalou. Ni bula tiko e dua na Kalou. Ciqoma na bula vinaka. Ciqoma na kaukauwa, ciqoma na qaqa. Vakayaco ka na siga ni mataka mai Niusiladi. Veivakarautaki na veilewai. Vakarokorokotaki tiko na yacamuni. Yacamuni Jisu neimami Turaga. Sa yaco me neimami iVakabula. Emeni, emeni. Ni bula vinaka. Ni bula. Mai, ni vosa mai, keitou sa rogoci kemuni tiko. Hello? Io. Bula. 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 I'm from Labasa. My name is Anita Devi. My headache. Okay. Anything else? Anything else you wish to? Headache, only headache. Only headache, okay. Hold on to the faith and, About my whole body. Okay. Yeah. Receive with faith the answer to your prayer. Father, in the mighty name of Jesus, we pray for Miss Anita's life in Labasa this wonderful morning. Father, I come against the spirit of headache and the spirit of sickness and the spirit of infirmity in the mighty name of Jesus. I command you, you are illegal, you are trespassing. Get out from that body this wonderful morning. And you are illegal, you are trespassing. You've got no right to belong there. You've got no right to come and reside there in the mighty name of Jesus. Or we cancel, we denounce you in the mighty name of Jesus. You get out from there. You belong to the pulpit of hell in the lake of fire this wonderful morning. Father, I pray, Father, that you seal and cover her body with your blood, Jesus. From the crown of her head to the sole of her feet, the bones, the marrow, the blood vessel, every fiber, every bones, Father, every system, every organs, Father, for her to know and understand, Father, that your righteous hand, Father, is never too short, Father, or to come in between, Father, and to do what only you can do, Father, is to save her and to restore her. Father, we release the power of healing. We release the power of restoration in the mighty name of Jesus. Or through the airwaves, Father, through the screen and through the telephone, Father, or from the crown of her head to the sole of her feet. And may she respond, Father, with favor of God in her, Father. And for her to know and understand, Father, there is a power much more than anything else in this world, Father, because you can do the healing, you can do the restoration, Father, and give her back the life that she has been longing for until today. Father, this is our prayer, Father. We return to you the glory and the honor to be yours and yours alone. In Jesus' wonderful name we pray. Amen and amen and amen. Tara qase, Solo, dua na text sa tiko qo. Na noqu ta e vuce na ketena ka sega ni rawa ni suasua vinaka. Ena kena imatai, kena ikarua, na dredre ni bula vakailavo sa tavi tiko, e. Kena ikatolu, a dua na qiri sa toka. Ni bula vinaka. Ni bula. Ni vosa mai, keitou sa rogoci kemuni tiko. Mai, ni bula. Meni. Donu. Sa dina. Sa dina. Dabe sara na vakabauta, Nau, ciqoma na isau ni masu ena mataka nikua, tala ga Solo. Turaga, mati vakavinavinakataki ira na qiri, qiri koto mai na Nau, na qwata vinaka nikua na Kalou, e kere vei na cola, kere vei na vacegu, kere vei na veiyareki na Kalou. Mai na cola ni dinau na Kalou, e veivuke koto la cola, ena qwata vinaka nikua. Mati vakavinavinakataki ira na Kalou, ni nola inuinui e Nau na Kalou. Ni kila na Kalou, e noqea koto, e cola qea na koto na Kalou. E rogo koto la vacucua, e tola vela tu cake la tadra. Mati vakavinavinaka levu Yalo Tabu na Kalou, na veivakadeitaki la cola. Ena qwata vinaka nikua. Vinaka vakalevu na Kalou, na yalo ni dei. Vinaka vakalevu na yalo ni vakabausia na Kalou. Ena qwata vinaka nikua. Mati mau na lequ Kalou Turaga. Ina dola vei la mata ni were na lequ Kalou Turaga. Ena rewa na Kalou Turaga ni na vagataki ni o Nau. Turaga me haumi toka kei na le dinau na lequ Kalou. Mati vakavinavinakataki na Kalou, na vuli na Kalou, ena rogo koto Nau Turaga. Lako toka Turaga na biu livaliva ni Mai TV na Kalou. Na kea maninitaki, na kea lai tolavi vavina, na kea votai vavina, na kea wahei vavina na lequ Kalou. Na veivohaki vina na Kalou, na veimaliwai vina qeni ira na Kalou. E dinau tu kei o Nau, ena qwata vinaka nikua. Mati ciqoma na yalo mahuna, mati ciqoma na vuku, mati ciqoma na Kalou na doudou, mati ciqoma na Kalou na vakabausia na lequ Kalou. Ni na rewa ni tana dei na lemu voha na lequ Kalou. Ena qwata vinaka nikua. Vinaka vakalevu na veimataniwere, vinaka vakalevu Turaga na veikoya na tara, vinaka vakalevu na lequ Kalou. Turaga, na veivakadeitaki Turaga na cola o Nau na Kalou, na vanua e tadra koto ke, ena qwata vinaka nikua. Mati ciqoma na Kalou, mati cuana kina na Kalou. Na loma ni vitu na higa na Kalou, ena koto e mata o Nau na lequ Kalou. Ena tola vei na lemu cakacaka mana, ena tola vei na lemu kaikai Turaga. Ni na sikivu Turaga me cece vutuvutu na lewe cola. Ina bless-taki, ina vakadeitaki na Kalou. Ena vanua taucoko donu me haumi ke na Kalou. Me na haumi taucoko. E kei kemu yaca Jisu, ena qota vinaka nikua. Mati tamunimuni sara na Kalou, na text e lako toka mai na Kalou, na vuce na Kalou, tamuramuni koto Turaga, na vakalulu na lequ Kalou, ena vuku ni bibita ni baca, ena vuku Turaga ni dredre Turaga ni veitosoyaki. O iko na Kalou Turaga, i tamu tolovega na koi nodra ra, i tolovega na gocagoca, i kira sa na gocagoca na lequ Kalou, i rawa ni mai omita kina na gocagoca na Kalou. Me rubera na ledru veiqaravi na nomu iwere ni cola. Na vanua e tadra koto kei na lewe cola, na vanua e tagi, na vanua e rarava koto kei, na vanua Turaga era dau na ulu vata kei, me rau cava mau kei. Mati hema na Kalou na qota vinaka nikua. Mati ciqo mai na cakacaka mana, mati ciqo mai na lequ bukawaqa, mati ciqo mai na lequ kaikai, mati ciqo mai na lequ Kalou. I kina toso na lequ Kalou na lewe cola. Ena qota vinaka nikua. Ena tadola tale na vakalulu Turaga. Ena ruru tale na vuca ni kese na lequ Kalou. Ena tu cake mai na vakilasia. Ni hila na lewe Kalou e cola koto. Ena qota vinaka nikua. Mati numemuni hila na vuere. E rau qiri koto mai, rau text koto mai. Dredre ni cola vakailavo na lequ Kalou. Turaga na qota vinaka nikua. Na vanua e rau tadra kei, na vanua e rau hema mai kei na Kalou. Mati mau na Kalou, mati tuana kina na Kalou. Na ke hereki vua na vuku vakalomalagi, yalo mahuna vakalomalagi, na vabautia vakalomalagi na Kalou. Ena qota vinaka nikua, ni rau na tolovega na koya noa vakisiru. Era na cakacaka na koya noa vakisiru na Kalou. Ina vakavuavuaitaki kina na Kalou. Na ledru dina, na ledru vabautia, ina veikoya hewa, i bisi rumata. Ena qota vinaka nikua. Vinaka vakalevu na veimataniwere na qito tolovia. Vinaka vakalevu na Kalou, na ihau ni ledru vabautia, na ihau ni ledru vabautia, na ihau ni ledru mau. Me vakarokorokotaki kemu yaca na lewe mati Kalou. Ena qota vinaka nikua. Ko me dokai me yaca. Io me tale ga Jisu na lewe mati Turaga, na lewe mati Vakacola. Amen. Amen. Ni bula vinaka. Ni bula, ni vosa mai, keitou sa rogoci kemuni tiko. Hello. Mai. Hello. Hello. Io, keitou sa rogoci kemuni tiko. Io, ni bula vinaka. Bula. Hello. Ni vosa mai, ni kua ni sarava tiko na nomu TV. Io, ni bula. Au qiri tiko ni Nakasi. Hello. Mai, ni vosa mai. Hello. Hello. Keitou sa rogoci kemuni tiko. Io, au qiri tiko ni Nakasi, e? Mai Nakasi. Io. Ni sa tauri au? Io, sa keitou rogoci kemuni vinaka. Sa ni tauri au? Keitou sa tauri kemuni tiko. Io, au kerekere. E dua na bo e tavi au tiko, sa oti qo e vula dua se tiko ga, e tiko e duru. Au lako i valenibula, sa lai laurai, lai cula, au lesu tale mai, lai cula tale, sa mai dressing tiko ga, tiko na duru qo ira. Au kerea mo masulaki ena vuku ni bo qo. E, kerekere. Sa donu. Qai, na makubuqu, dua na makubuqu qase, Sikeli na yacana. O koya e tauvimate tiko lai vuli, sa suka mai qo, mai tiko ga i vale. Kei na karua ni makubuqu o Lepani, tiko ga i vale, au qaravi rau tiko. Au kerea mo masulaki tale ga na bula ni tinadrau o Miri, sa cakacaka tiko. Keitou tiko ga vakaveitinani, vakaveibogi i vale. Kerea mo masulaki neitou vale, neitou tikotiko, neitou loma ni bai. Sa donu. Au kerea mo masulaki tale ga o Vudi, Vudi e qaravi tiko i ke, masulaki na bula, na nana. Sa vakanuinui vinaka vei kemudou na vu ni veika tou vakayacora, na veisusu, o koya ga ya na kena levu. Ciqoma na vakabauta na eso ni masu Nau, tale ga se Nemu. Turaga, vinaka vakalevu na bula ni Nau, e qiri tiko mai Nakasi, sa masulaka na bo. E tauva tiko na duruna Turaga, sa vula dua, vakacaca Turaga, e tauvi koya tiko na bo, sa masu, sa cudruva na mate bo. O Turaga, ena siga vinaka edaidai, Turaga, lako laivi ena kaukauwa kei na mana ni yacamuni Jisu. Ena siga vinaka edaidai, Turaga, ni qai veivuke na Kalou, ni ko me kila o Nau ni bula tiko e dua na Kalou, e yawa na isulu ka tokara. Ai, o ko ni voleka ki na nona bula, ni na vakayaco ka, ni na veivakarautaki na mate bo qo Turaga, ena lako laivi ena waicala, ena kaukauwa kei na mana ni yacamuni. Me lako vinaka tale o Nau na duruna, na yavana, veivakarautaki Turaga, na ka ga ni kaciva na yavana, ni na veivakarautaki na Kalou ena bula vinaka, ena kaukauwa, me totoka tale na veiqaravi mo ni laveti kina na Kalou. Ratou na makubuna kei ratou na luvena Turaga, marama tinadrau kei ratou na makubuna. Au sa masulaka ni qai vakayaco ka, ni veivakarautaki. Masulaka tale ga na bula nei Vudi. E se na vanua cava e tiko kina na siga edaidai, ni na qai veivakarautaki, ni na veisotavi na Kalou. Vakayaco ka na bula vinaka, na kaukauwa, loma ni vale, na sitting room, na vanua ni vakacegu, na valenikuro, na compound ya Turaga, me sa borai ena nomuni dra. Ena siga vinaka edaidai, vinaka vakalevu na bula vinaka, vinaka vakalevu na kaukauwa, vinaka vakalevu na qaqa. Turaga, me ratou na qai tukuni yalotaka na nomuni vinaka, ko ni sa cecere na Kalou. Ena siga ni vakarokorokotaki tiko na yacamuni. Yacamuni Jisu, neimami Turaga, sa yaco me neimami iVakabula. Emeni, emeni, emeni. Sa mai toboki keda koso tale ko gauna ena mataka nikua, ena vuku ni tuvatuva ni veimasulaki ena mataka nikua. Sa keitou vakabauta ga ni ko ni sa tekivu ciqoma tiko ena nomuni votavota ni veivakabulai. Vakabauta tiko na Kalou, na veigaunisala cava ga iko cau mai kina ena vuku ni ulutaga me gadrevi masulaki. Vakabauta sara, vakadinata na wekaqu ni Kalou o koya e sega ni selasu, sega ni tamata o koya me yalayala ka lasutani. Se luve ni tamata me veivutuni tale dua na ka. Na ka sa kaya ena yaco, na ka sa yalataka ena basika ga mai. Tekivu oqo, na lako yani vakabauta sara tiko ga na isau ni masu me nanuma ena mataka nikua. Ni bera ni mai cava tiko na mataka nikua, au na vakadua tale mada au na cavuta tiko na vakavinavinaka vei iratou na lewe ono na vuvale oqo, ena nodratou lomasoli, nodratou sponsor-taka tu mai na dua na aua ni veimasulaki. Talatala Qase Jose Tiko and family, Vuli and family mai UK, Junior Christine Taqitaqibau and family mai UK, Naduva family mai UK, Ralakuta family mai UK, vakatale kina na vuvale na Rika, tiko tale ga mai Igiladi ena mataka talei ni siga nai. Vakavinavinakataki tiko na management ni Mai TV ena ka sa mai qaravi rawa na mataka nikua, na dua na aua ni veimasulaki. Sega tiko ni rawarawa, vinaka vakalevu na vakabauta, veitokoni tiko mai, na vakabauta ni rawarawa na ka kece ga ni tiko na veilomani, ni tiko ko Jisu ena mataka talei ni siga nai. Veisureti tale tu yani siga ni mataka, dua tale aua ni masu ena mataka nikua, vanua iko dabe kina, vakadigitaka tiko na bula ni vakabauta, nanamaki tiko mai, toso na bula ni sasaga, ni ko vakadinata tiko na Kalou ena mataka ni siga nai. Me yacova na noda gauna ka tarava, ni vakacegu vinaka, ni tei moce toka mada. Na noda vinaka e tiko ga vua na Kalou ni siga vinaka nikua. Baleta ko Jisu na iwali ni leqa kece ga. Nomu itavi na vakabauta, nona itavi na Kalou na cakacaka mana. Whatever problem, financial problem, or maybe sickness of any kind, because miracle do happen.